Juragan kagak enak ya. Gue jalan ke sono no, jalan ke sono. Baru aja ketemu simpangan ya. Gue dipanggilin. Eh Ji, Ji, Ajinya enak. Ya, belakangnya. Eh Aji Ompong. Kan gua kagak enak dibilang Aji Ompong. Lah kan gua orang kaya ya. Di gimana lagi? Mana bini gua? Gua suruh anu tuh ya. Pepes ikan peda sama daun singkong. Bujuk buset, gue diparutin nenian, tuh sawo mengkel. Di sini kagak ketelen gua. Sampai gua ngotot-ngotot gitu. Eh Pi, mana tuh Pi ya? Siapa? Eh, lu dari mana aja sih lu? Lu ketemu sama si Bengki kagak? Mungkin siapa? Mungkin mah sampah. Eh, itu kan centeng. Duduk Ki. Eh, teh ngapain sih? Eh, lu jangan manggil aku. Kan gua juragan lu. Masa gua selalu begitu? Itu gimana? Lalu duduk gua nongkrong gitu. Oh iya. Eh, dah. Nah, gitu. Iya, Be. Kali enak ya. Iya. Eh, gua nih ya, lu inget zaman dulu ini mesti kayak gini. Zaman kapan? Zaman-zaman tuan tanah dulu tuh, Belanda-Belanda tuh. Ya kan gua tuh ya, maaf. Gua juga ya, gitu ya. Ah, iya. Lu belum lahir lu. Emang belum lahir. Belum lahir lu. Gua jalan nih. Kan di sana ada Belanda itu ya, Belanda. Oh, Belanda. Iya. So gagah, so gagah. Apa, itu ya? So berani ya. Nah, gua kan indik-indik gitu ya. Ah. Eh, ada Belanda. Ada Belanda, ada Belanda. Gitu Ya, kan. terus Lu jangan lagi bibir gua mulu apa? Emang bibir gua kayak gini. Lu jangan kurang ajar lu. Iya, Pak, iya, Lu Pak. kagak kaki gaji lu. Jalan, Be. Eh, tuh Belanda malah lewat. Gua tungguin baik. Erang pengok. Oh, mungkin dia kesana kali ya, Be ya. Si noninya cakep. Ya mungkin dia kesana, Be. Gua Ngeliat lu, Be. kayak gini. Iya, itu yang lakinya tuh kesana, ngeliat babe. Lu bagaimana sih manggil gua? Tadi aki, sekarang babe. Terus tadi, yang Belanda nih. Nah, Belanda Tadi, nih ya. Belanda Ya, gua babe nih. Kan, Iya. kan dulu nih kan ada orang Belanda nih ya. Eh. Kita kagak boleh begini nih. Nggak Ah. boleh. Nah itu pas mungkin pas Belandanya ngeliat nih, Be. Pengen nembak, mungkin Nah. jalan, Be. Woi, jangan, jangan. Anin babe apa? Jom nyengir, Be. Loh, ompong enggak kesanan, Be. Makanya babe nggak tembak. Ya, Gua liwat. Ini korban loh gue. Korban agak mati. Dulu Gimana, Be? Gue lagi ngikut nih ya. Ah, Tuh enggak orang Belanda nih. Iya. Ya orang Belanda. Dia marah. Dia Ah. gagang kenapanya kan panjang tuh ya. Ah. Gue di belakangnya begini tuh. Gigi gue pada rontok. Gue hitungin, buset. Di dari banyak banget gitu. Pasangan baik apa jelek, Be? Ngomong-ngomong si Pengki kemana nih? Kan gue ketugasin dia Heeh. ke kampung nih. Biasa pajak tuh, pajak sama gua, ngasih ke gua. Keamanan apa gimana nih? Ya, biasa lah. Oh, ngamanin tanah ya? Bagian hasil gitu kan. Oh, tanah. Tanah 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 gue semua. Nanti ada kan di belakang, panggil coba dah. Nah, belum sih tadi gue suruh ke kampung sebelah. Eh, dia mah tidur pasti. Udah gini aja, ya lu tungguin. Ah. Ya kalau si Pengki datang nih, Heeh. lu kasih tau gue. Ya, Oh, kalau gue si mau bikin kopi dulu. kalau si Pengki, Pengki datang, Pengki, kan dia pasti lapar tuh. Pengki tong sampah, Ah, tong sampah. jangan gitu, dia Pengki dia begitu juga belah belah belah. Jelek banget Be namanya Be, Pengki. Ya orang dulu mana yang baik. Yaudah lah, gue masuk dulu ya. Iya, Gua bentar kalau tuh kasih tau gue. Ah, kalau Pengki datang, Iya, iya. ya. Oh, babe, babe. Ya juragan giginya pada kopong. Eh, ya gimana sih? Eh, tapi dia baik sih sama gua. Apa-apa dibagi kita. Si Pengki lagi mana si Pengki ini? Bikin kopi lama amat, Be. Eh. Ah, bisung lu ya? Ngomongin kencang apa? Lu mau bacot baik. Iya, ngomong sini nih. Sini nih. Ngopi apa ngopi? Oh, Babe lagi bikin. Udah panggil dulu ya. Ayo. Bawa apaan lu itu? Ah, maling lagi lu ya. Maling. Eh, tuh puja lu maling mulu. Lu yang kagak maling. Lah, emang. Duduk, duduk dulu. Sini duduk sini. Jangan sampai gua duduk di situ. Ya udah sini duduk sini. Gua jangan nyariin. Kagak, ntar lu duduk dulu. Lu ngambil apaan itu? Lu nggak usah tahu. Kan bocah kagak tobat-tobat dari dulu ya. Apa baik kan kemarin behan nenek-nenek lu bawa. Lu yang tobat. Eh lu lagi tobat mulu, maling mulu. Sekarang ngambil apa nih? Dia bikin kopi. Jangan satu gua. Iya, lu habis ini coba lihat gua buka, buka. Nih, lu ngambil apaan? Udah juragan aja paling. Ya, lu jangan sampai digebukin warga sini lu, apa baik diambilin. Jangan sampai lu dipukulin. Ya, gua mah kagak maling lah. Lu yang maling, lu gimana sih? Juragan. Kagak, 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 kagak. Kagak kagak lu mah sih. Funky. Beh. Sini. Diem situ. Joblok be, diem. Buruan, Pi. Beh, minum kopi tidur kamar mandi. Apa sih? Sampai kagak jadi. Tuh, Eh lu, Ya. duduk. Mau kemana sih? duduk lu. Ah, diem situ. Gimana kerjaan lu? Beres, juragan. Hah? Beres lu? Beres lah. Hasilnya mana? Ini. Masa cuma hasilnya cuma gitu lu keliling kampung seharian? Ji, Emang gini dalamnya. Wah, Paling Tahu. paling ke BH, Nggak BH. usah ngomong dan BH, dia diambilin. Kan gua suruh nanya aja. Ya, lu segala BH nenek-nenek lu ambil. Tuh. Dasar orang lu sengketin di jalan gua buat apaan? Kan lumayan, juragan. Tegek lumayan, BH nenek-nenek. Buat bini lu. Ya kan? Eh, mendingan BH bini gua. Lu tahu nggak? Udah. Sekarang gini. Dah, lu dapur dulu deh. Ngapain Lu lah? diam gitu lu. Oh. Ini yang gua suruh si Ngapain? Ini gua kopi. Eh, tadi kagak gaplok kan bikin kopi? Enggak, tadi gua lagi masak air, keburu dipanggil sama lu. Ah, cuma tidur kali, nyender. Kan gua ngomong sama Nya. Ih, Ah, buruan dikit. kopi. Bukan. Campurin tanah dikit ya. Nah, gua mau ngomong aja. Ya, Be. Be. Ah, bawe lu. Gimana? Eh, Bungki, gue nyuruh lu kan dari pagi ya. Dengerin tuh, Ping. Gue suruh dia di pajak tanah. Ya. Iya kan? Ini lu ginian lu bawa apaan? Apaan? Bagus. Barang apaan sih? Coba gue lihat. Ah, coba. Mana? Oh, jangan aja. Janda siapa? Ah, lu buat lu aja. Ujung buset. Lu ginian buat apa? Lu ambilin punya orang. Namanya juga udah di sini. Lu kagak enggak lu. Gua suruh kemarin. Segala bela dasar orang lu bawain. Gua nggak perlu duit. Ginian. Mana nggak perlu duit? Perlu duit gua. Bukannya nggak perlu duit. Iya juragan, emang lagi kagak dapet. Ya bilang kayak gak dapet tapi ginian lu jangan bawa-bawa. Ya gimana juragan? Udah deh lu bebas dulu. Eh juragan mah salah terus aneh. Aneh apanya aneh. Udah malu aja yang kerjanya kagak beres lu. Udah lu tunggu tunggu tunggu. Ya udah juragan. Eh bi bi Di jangan bawah. dibawa udah biarin sini. Oh jangan. Jangan usah udah biarin sini. Ya udah dah. Di sana lu sana. Iya. Orang sudah suruh nagih itu kagak bener dah. Ya Allah, gua punya rezeki banget udah suruh nagih ginian, pakai diambil. Buat apaan kayak gini ya? Bi, Woi, sini lo. Ini lu bawa nih. Apaan tahu tuh? Sebengki pakai ginian lagi. Kemarin lu perintah apaan ya? BH nenek-nenek. Nah, sama daster. Iya, Buat udah. Apaan gini-ginian? Gua perlu duit. Eh, buang aja kali, Be. Udah taruh di dalam dah. Gua masuk dulu ah. Lah bawa. Suruh bawa lu gimana sih lu mau masuk? Lu bukan kamu lu. Tutup. Be, pintunya, Be. Eh, parah banget. Ya, oh, oke, oke. PA. Juragan juga nggak jelas. Si Kotong mana nih si Kotong? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Woi, hei, Hei, orangnya. hei. Gimana kabar? Alhamdulillah. Sakit? Ah, sehat. Eh, kirain sakit. Dari mana mau kemana? Dari mana tadi ya? Eh, lupa gue juga dari mana. Ya, rumah janda lu. Kagak, rumah lu. Si Neng apa yang sebelah sama. Oh, ini janda itu. Iya. Eh, itu mah yang lu pengen jodohin sama si anu ya? Siapa? Itu dalam. Ya, babe. Lah, itu lu tahu. Ini gua nggak disuruh duduk ini. Nah, iya ini. Lah, ada bangku. Oh, emang dia mau apa? Itu janda sama babe-babe emang mau? Nggak mau dia. Lihat dia mah giginya kagak. Gimana bisa ntar? Babe lu ada gak? Tadi dalam tadi mah ngambek kali dia. Itu si Ngapain? Pengki suruh ngambil duit. Oh, Suruh ngambil tuh di rumah-rumah keluarga. iya. Suruh ngambil duit, eh ngambilnya BH, daster. Eh keparah dia mah ya. Lu mah nggak kira-kira. Nah, Lu mau gak bener nih? Itu jandanya bagaimana? Mau kagak sama babe? Jandanya anaknya enam. Kan anak enam, lah doyan aja lakinya. Nah, iya serius. Itu tahu babe, ya lah ngap dia ntar. Biarin. Ntar kalau dia minta, kalau itu janda minta lagi, gimana? Iya. Weh, gue minta lagi 5 jadi 11. Kuat dong babe. Sekalian bikin sepak bola. Waduh. Eh, ada kagak ya? Lu mau ngomong sama dia? Boleh kalau ada mah orangnya. Lagi ngapain dia? Eh, kalau mau ya. Masalahnya janda anak enam lu bilang ya? Iya. Eh, keributan, kemana keributan sama ya? Ya 11 12 ya. Deh, giginya ompong nggak? Giginya tinggal satu. Buset, udah pas kali babe ya? Iya. Aduh, pas gimana lah ya? dia. Repot juga, Tong. Atau si babe sama janda, kalau ngekis itu gimana itu? Oh, Biasa jadi sumbing dah. Saya parah aja. Itu ngomong ya? Mau pasti dia mah pasti. Coba. Tapi ngomongnya, Iya, ntar gue Ya. ngomong dah. Beh, Ada nggak? Beh, Beh. Tadi mah tidur kali, Tong, biasanya, Tong. Lah, tadi Bangunin. Bilang lu bikin kopi tuh sebelum Iya. si Pengki datang. Eh, keluar mah kagak, gelas doang. Eh, parah banget dia mah. Dipanggil dulu ya. Eh, kagak nanggung nanggung gelas doang. Oh, Panci ya udah bawa. Beh, kepotong nih. Wah, kalau si Babe mau nih, gue dapet jatah ini lumayan ini. Jatah bagian gue dah ini. Wah, gurih dah ini mah. Gede bayarannya dah pokoknya. Mana si Babe ya? Beh. Beh. Mana sih kalau gue Nah, si lagi. Eh, lu, Bang, Eh, Be. Gimana kabarnya? Alhamdulillah bersih. Eh, lu. Gimana, gimana? Gue duduk sini ya. Nah, iya, masa duduk di sono pinggiran. Gue sono gitu. Iya. Ngomong lu. Beh, Gimana, ha? Gimana, gimana? ini gitu. Janji nggak sama janda? Janda mana? Itu janda Halimah yang di rumah sebelah saya. Waduh. Kata lu anaknya minum. Lah, bagaimana gua kebanyak-banyak amat kok. Lah iya, Be. Mau nggak? Ntar gua kalau manggil buset deh. Satu siapa siapa gua kagak tahu. Bikin buku absen. Eh, kayak sekolahan gitu ya. Iya. Si Anu, ini Anu gitu manggil gitu. Iya. Makan banyak. Kalau bisa yang lain dah, jangan itu. Iya, makannya tinggal diaurin doang lu. Tinggal makan beramai-ramai. Kan dia bisa cerita sama gua. Kan begitu begitu ngatu. Gimana sih lu? Lah cocok, Be, cocok. Jangan gua motor gua. Lah, cocok, Be. Udah gini aja ya. Kalau itu gua gampang dah. Ya, ntar gua ke rumah lu. Ya, ini gua lagi puyeng nih masalah si Bengki. Kenapa sih Bengki? Ya, gua suruh nagih duit ya. Pajak tuh tanah rumah kali ya. Dia pulang kemarin juga kagak berek, kagak semenggah. Bukan duit dibawa pulang. Apa nih bawa? Gembolan ya. Gua pikir isinya apa gitu ya. Ah. Gua buka, ada daster, ada BH. Gua sampai diketawain sama si Pi. Nyolong BH di mana dia? Bukannya nyolong katanya dia dirampasin bae begitu. Lah gua buat apa gua buangin? Tadi gitu juga. Kayaknya saya tahu itu BH siapa. Itu nenek-nenek yang sebelah rumah saya itu. Buset. Soalnya tadi bilang katanya, "Bang, ngeliat BH saya nggak?" Set, BH kagak, Bu. Biasanya hilang satu begitu. Gua puyeng dah. Makanya tadi udah jatuh. Udah lu pulang mana? Gua puyeng kepala gua. Kagak semunggah aja kalau kerjaan. Dah, nah, lu juga gitu dah. Udah deh gua nggak ini, lu cari yang beneran dah. Ya. Ntar kalau itu baru dah. Ya. Gua yang penting ini ngurusin sahabat. Ya. Ini rumah mana tanahnya lebar banget ini. Buset, bukan lebar habis lebar. Kelilingan. Ujung. Belum tahu diri kan dulu gitu. Ya. Ya udah, tong ya. Pokoknya mah kalau masalah dia mah gampang dah. Iya. Lu cari yang mendingan apa? Gua udah tua, cari yang ya yang muda-muda. Buset deh. Pokoknya masalah dia kan gua bagi. Sepantar be, bener. Kan masih gas dah pokoknya be. Kagak ada rasanya dia. Yakin nih nggak mau? Kagak ada. Set deh. Ya udah dah. Ya kalian kali aja ya. Ya, Ntar gampang deh kalau yang beneran. Beneran nih nggak mau. Ya, enggak. Ya udah, saya kasih pengki aja kali ya, mau Mau ya. ya? Nah, baru cocok sama dia. Ya udah, ya. Ya udah. Pamit ya be. Ya. Assalamualaikum. Salam. Kagak ada semenggah orang ya. Iya. Ah, pusing kepala gua.